Meic guayna ta thuanc riu e. Reymei Korinthmei 2 tuang 9 khou kumna hy e: Mik rui how zat kan makmei, nu rui sw zat kan makmei, lungning rui ningtang kan makmei, Ravguangc rui kata nzianmei nunc khang chamdanvlou the. Aniu panty lam hei aniu rui howmei le lungning kahy towloumei khou rui sak e. Neihla swn gaymei rui machunmei le rigunmei tii e. Kukmei ganv rui lwmsimei tiipat re. Aniu rui howna kabah thaymei suang Ravguangc raeng hei daic mbu tap tap e twna Bible rui dinclou e. Reymei Guangc nunc 18 khou Elijah pary tei kakhan zauc khou, tingkum kathumh tingriu makmei tang tei muang kiak tingpuk khou how khwan the. Muang kiak tei nthiam lang dina maansei gaymei rui thu howlou mak bam nuh e. Tiki Ravguangc khwan nking bammei Elijah khang thu tingriu dai riu guang nimei muang e twmei thay khwan e. Meic kai khang nthiam hakna howloumei tei daihmei suaihiam guang nimei latryan aniu khang sw nuh e. Ravguangc rui nthiam hakmei madanv aniu khou tabui lianlou pu cho? Asei aniu khang lianloumei Ravguangc tuang gaymei madanv khang ta thuanc ku khou. Kumna Ringhpouc rui aniu khang kaganv sa rapmei ganv khou ramh khat charynmei chamdanvlou bam e twmei lwm khou. Nkingloumei guay ta thuanc ku the. Mi bing Zeding Sanu Louthuan. 1 Corinthians chapter 2 verse 9b ati ga hiak e. Ati e da ha ga hiak thang ngak nu gada nu e. Rikruangna bating kriang nu nunc lang dan thang dam nu lang bing ga mikna mu dam ma e. Kanana ngai sw dam ma e. Khat le mi sa om lungning bi khut dam ma e. Ani kum lang bi hei-a anina mu nu le, lungning bi baning sw thang nu bina chak e. Karo nu nungai nuna bachun le karan ngam nu pi e, kung nu kana balum sia nu pi sua e. Anina mu ga bakaba thei nu ma le, rikruang om kakhan dan nu hei-a lian nku tap tap e diga Bible na rin thang e. 1 Kings chapter 18 bi Elijah meiri ga kakhan phang zo. Sangwan thum khua swn mak nu nung ga tambu langsuan sangban bi mu nga e. Tambu langsuan ga sin lai bada mi katamna bi mu thang mak ung ngak nu le za e. Ati e da rikruang bram ngai ung nu Elijah lang bi khua swn pui khua swn hung ding nu tambu e di nu thei ngak rui. Ruan lang sin tak ka mu thang nu ga lian nu rithoi hung ding nu chongren ani lang to nu za e. Rikruangna sin tak nu badan ani khou pa ambo khat nmu thang ambo. Ani a ani lang nmu thang nu rikruang om sa nu badan lang na suan ka zo. Ati ga rikruangna ani lang bakan chakhap nu kan bi pa ambo khat angak nu chamdan thang ung me di nu balum sa zo. Bakan rei suak ka ngai thang ung nu bing Zeding suan ka rui. Hai mana ze racha gay le, karaiba Corinth pruak kana padum 9 ge seu rau le, kane aseu ze rau gay ze. Hamik ne ngau tou mak be, zai hakun ne du seu tou mak be, zai ziamana lung ge ne si sang mak be, hara ne pasu kahungmei hang ge kada kua gay ndi be, kacheube gum ze. Anui ringting lam ge anui ne ngau be zai anui lungdei tow be ge ne anui riam le. Suai be zai kahagui be bam be ne misui tei ntha le gay le. Kagane kahareu be daw be ge ne num kan sia be peipat gay le. Anui ne ngaulu ze parimba si be sua ne Tingwang gu hung be ze di nteu le be ze Bible ne rang le. Elijah bagu rasam ze anui ning gay ni kei le. Tingkum kachum tingrui mak be chang ze kamua ra tinggim ge ngau le. Kamara ze sei sang dibe ziegene ziamna kekemei ne ngau pat mak le. Kagene Tingwang kuak nking ze bambe Elijabe a tingrui wang rabe kamua de le be pahang ge ngau pat le. Mi rammei hang kaseina ngau patbe ge hingnam kadibe hang ge ze anui pei teu gay ngam le. Nking gaymei leina dage Tingwang gu hingnam lu taube pei changlou tua de le.